Searcas le mil an spéirbhean mhaisiúil. Táimse im chodladh 's ná dúisctear mé. Ba mhaith Piarlóg Dréimreog Barrachas a Coirneál Craobhach ag titim léir bhalla crith. 'S í ag caitheamh na saighead trím thaobh do cailleadh mé. Táimse im chodladh 's ná dúisctear mé. Is mo bhuachaillín óg a thógadh go ceannasach. Táimse im chodladh 's ná dúisctear mé. Do cuireadh le forneart anonn thar na farraige. Táimse im chodladh 's ná dúisctear mé. Go bhfeicfeadh an lá a mbeidh ór ar Shasanaigh uaim ar a ndroim 's iad ag treabhadh is ag branar dúinn. Gan mise bheith ann mura dtéanam an madadh leo. Táimse im chodladh 's ná dúisctear mé. Ba mhaith Piarlóg Dréimreog Barrachas a Coirneál Craobhach ag titim léir bhalla crith. 'S í ag caitheamh na saighead trím thaobh do cailleadh mé. Táimse im chodladh 's ná dúisctear mé. Táimse im chodladh. 's ná dúisctear mé. Maidin náisiúnta agus clárach spealann lámh 's mé dul le triall ar m'uncail Seán thiar sa Doirín Álainn a bhí go tláth anois le bliain. Ar thaobh Saileáin chonac cailín álainn is í ag fuáil le snáithíní is bhí sí ag canadh dí I dí a dí dí I dí a dí dí I dí dí Seo trasna ná mé le fuadar scánta is focal breátha go tiubh im mbéal Ach is an cláirín an speal luas sa tsruthán a bhí ag rith go tréan. Bean í scológ di mar dhéanfadh sárfhear le thaobh an bhairr agus béasa mín. Ach lean sí Walton D-I-D-A D-D-I-D-A. A D D I D D. Arís a dúirt-sa agus go rúite mar níl uaimse ach treoir na slí. Gidh gur mór liom fir do ghlúin dó tá mo chluas anois 'na thaithí. Ar chuig an mbaile mo chorp go tnáite is an clár ins an aingilí. Ach níor stán siad an D I D A D D I D A D D I D D. D'fhágas slán le go mbaol díomá agus thar n-ais go Clárach go mbeinn ar chuas. M'intinn fánach, mo chroí 'na gála agus níor mhaith liom cléir ná tuath. Arsa mo mháthair, conas tá Seán bocht nach luath a tháinís thar n-ais ón scrios. Sé dúirt a chráite D I D A D D I D A D D I D D. Lá amháin tar éis bliain is ráithe tháinig carr beag chugainn sa ród. Ach thar sé gasúr álainn agus a máthair le mórchuid gleo. Le ceist fir mhála do labhair an ghobán, Féachann an grá i mar mhnaoi. Sé dúirt sa láithreach D I D A D D I D A D D I D D. Tá sé sin go hálainn, chuir sé i gcuimhne nuair a bhíos ag imeacht in ollscoil, bhíos ag imeacht go dtí ranganna sean-nós le Eilís Ní Shúilleabháin agus b'in ceann de na chéad amhráin a d'fhoghlaimíos, ceann de na chéad ceann ó Chorcaigh a d'fhoghlaimíos. But bhí sé sin go hálainn agus gan dabht an grúpa san fé stiúir Eilís Uí Thuama atá ag déanamh ard-obair sna scoileanna ar fad agus sa cheantar ar fad. Is mór an inspioráid í Eilís gan dabht. An grúpa atá againn anois, tá aithne curtha agam ar an dream seo ó thosnaíos anseo anuraidh agus is ceoltóirithe agus amhránaithe den scoth iad. Multi-talented group and I often meet them in here at lunchtimes and different times. They're mad to practice. You tell them they're practicing too much. But is iontach an dream iad agus tá siad just fuaireadar amach an tseachtain seo caite is dócha go bhfuil siad cáilithe don chéad saghas babhta eile den chomórtas Siansa. So guímid gach rath oraibh sa chomórtas san, táimid ag súil go mbuafaidh sibh é amach ar fad. But so cuirigí fáilte roimis an grúpa Baois. siúl go moch is ní raibh capall ná cóiste acu. Ach mháthair a thug an post orthu is iad ag dul go Cill Airne. Do bhuail an sagart sa ród an bá is dóibh do bheannaigh go córach léi. Téigí abhaile is tógaigí tigh agus cuiridh bhur gcapall ar sábla. Sun tidy hiddle dee dum, sun tidy hiddle dee dum. Sun tidy hiddle dee dum, sun tidy hiddle dee arrow. Go deimhin a athair ní cóir duit sin 's ní dócha go nglacann do chomhairle anois. Téanam cois bhaile nó póirse linn 'gus bhéarfaimid cnagaire lán duit. Do ghlac sé fear 's ba mhór a phluic ní raghad cois bhaile nó póirse libh. Tabhair chugam bhur gculaith 's bhur lóm a fhir 'gus pósfad ar mhullach na sráide iad. Sun tidy hiddle dee dum, sun tidy hiddle dee dum. Sun tidy hiddle dee dum, sun tidy hiddle dee arrow. Go maith bhí sé sin go hálainn ar clos agus ó thosnaíodar cleachtadh cúpla mí ó shin even tá méid an feabhas tagtha ar an grúpa le chéile. It's just fantastic. Táimid ag bogadh ar aghaidh thar n-ais go dtí an t-amhránaíocht arís agus an babhta seo grúpa arís ó Scéim Aisling Gheal agus fé stiúir Eilís arís agus beidh Mattie Ó Loingsigh agus muintir Ré na Rí le clos anso. Bhfuil tú chun introduction mór fada a bheith agat? No? No? So tugaigí fáilte mhór go Mattie. Nuair a bhíos i dtús mo shaoil 's mé ag éirí suas im leanbh Bhí urraim gan gach éinne ba mise Pat an Cheanna Nuair a bhíos ag dul sna déagaibh d'ithinn ar measc na bhfearaibh 'S ní mhór liom féin 'na dhiaidh sin iompáil amach im gcleitheamh 'S an téara-léire-lé, téara-léire-leidí 'S an téara-léire-lé, Seán sa bhríste leathair. Bhí orm clúdach éadaigh in údairí nó Marcus, casóidín ceannta bréige agus bróigín Gaelach smeartha. Stocaí dúghlas caora, veistín clégheal planning, hataí íseal Quaker agus sceilp de bhríste leathair. San téara-léire-lé, téara-léire-leidí, san téara-léire-lé, Seán sa bhríste leathair. Bhíos lá ar aonach 's mé díol céis is banbh Do casadh orm lady 's í ceannach úll is crackers Do ghríos sí dom do dlúth is do thug sí an béal dá bonnet Is chuir sí suim i súil i shape mo bhríste leathair 'S an téara-léire-lé, téara-léire-leidí. San téara-léire-lé, Seán sa bhríste leathair, Gluais a athair is a mháthair ár lorg ar fuid an bhaile. Fuarthas mise is Máire dtigh a' tairne i gCill Airne. Nuair a fhágamar an áit sin do chuamar go dtí an sagart is fuaireas balla stát de bharr mo bhríste leathair. San téara-léire-lé, téara-léire-leidí, San téara-léire-lé, Seán sa bhríste leathair. Nuair a bhí na focail ráite agus sinn ag teacht abhaile, Do rug a athair ár lámh amach agus le neart geana Dúirt sí féin 's a mháthair dá mba lú start an bharcais ná fágfainn air go brách í ach Seán sa bhríste leathair San téara-léire-lé, téara-léire-leidí San téara-léire-lé, Seán sa bhríste leathair. San téara-léire-lé, téara-léire-leidí, San téara-léire-lé, Seán sa bhríste leathair. Ó táim suas mar go sásta inár n-aigne, Ó nascadh i bpáirteann ag an Allthóir ró-bheannaithe. Thug sise grá ar cairdeas ar fealramh dom, Thógas ar láimh í 's go brách brách níos fearr le mise seinnt ceoil. Portannaí béil agam Rex Valdi ó Rex Valdi a dhéanamh Tá mo theaghlach san áit is fearr ar an mbaile seo, I bpáirc anseo a thánas sa tharraingt nacracha, Cruithneacht ag fás an comhthar leis na clochacha, 'S mé ag feitheamh don lá go bhfeicfidh mé Aibigí mise seinnt ceoil. Portannaí béil agam Rex Valdi ó Rex Valdi a dí. Tá torthaí ag fás sa ngairdín go slachtaithe, úlla 's banana agus cuiríní dearga, Siúcra i mála go rátha go taiscthe, chun sómhais mísleáin don bhab is don bhanaltra mise seinnt ceoil. Portannaí béil agam Rex Faldio, Rex Faldia Edel Daidí. Sí mo chéile seo Máire an stábhan mhaisiúil, I luasc an cliabhán is an páiste 'na heascaireacht. Stoc ina lámh 's arán inti preabnaigh, Í ag cniotáil is an crón ann don leanbh bhí mise seinnt ceoil. Portannaí béil agam Rex Faldio, Rex Faldia Edel Daidí, mise seinnt ceoil. Portannaí béil agam Rex Faldio, Rex Faldia Edel Daidí. Ar bharr an Chluain Meala agus Carraig na Siúrtha maidin chiúin druidte go moch ins an bhfómhar. Sea ní dhearcas an hangar ó dheis is mo thonnta mo theanga bhí liomsa dá bheadh uirthi fós. Do dhruideas na cuinneog le taitneamh dá meon 's mo hata do leagas go talamh im bhfód. Sé dúirt liom an hangar ná bíodh ort aon bhrón for indeed I'm not married to Cashel I'm going. Ó téim go Carraig is Caiseal na teilg a chumann mo chléibh agus beidh againn geor. Mar is siúnair má mise is má thaitneamh mo chéir leat i mbun na céile ná éireach go fóill. Do fhreagair an hangar ag preabadh 'na suí Such a handsome fine tradesman I never did see Come fill up my glass and it's then we'll agree To the sweet town of Carrick I'll travel with thee. Nuair a chuas go dtí an Charraig nach orm bhí an náire 's gan pingin ag Seán bocht go glaodh ar Luan. Ach an hangar ciúin cailce ag sodar lem sháil 's gan fhios cad é ná go rithinn chun siúil. Nuair nach bhfuil agam scilling a cheannódh réidí, Teanga bhód leis an fhocal gan dá nó 3 mhí. Sé dúirt liom an hangar ná don't forsake me but let us get married before you will leave. Go raibh míle maith agaibh Mattie, Cillian, Conall, Clara agus Seán. Is iontach an rud é sibh a chlos ag amhránaíocht and ní haon joke é sin I'm sure many of you know to try and sing a song in front of an audience. as a solo or a duet or in a small group it's no joke and comhghairdeachas libh bhí sibh go hiontach. Um, now ag imeacht ar aghaidh go dtí daoine ná fuil chomh hóg san but tá siad óg a dhóthain go fóill. um, uh, beidh amhrán saothair againn ó Siobhán Ní Mhuimhneacháin agus Méabh Ní Dhuinnín, uh, buaiteoirí gan dabht ag Oireachtas na Samhna just imithe tharainn, these are the winners at the Oireachtas na Samhna. Amhrán saothair nuachumtha a bheidh acu atá scríte ag Seán Ó Muimhneacháin, uasal. So tugaigí fáilte roimh Méabh agus Siobhán. Féach ar an gcrot atá ar an áit. Duilleog ar fud na háite. An bhfuil thig linn a bheith ag rácáil timpeall na háite seo? Méabh, cá bhfuil tú? Tar anso, tá ualach oibre le déanamh. Ó, a Thiarna an domhain! Táim ar mo laethanta saoire fé láthair. Cheapas go raibh sos breá tuillte agam. Mo léir. Ó, nach iontach iad na dathanna atá againn sa bhfómhar, na crainn mar phroinsí daite le dearg, buí 'gus ór. Duilliúr ar bhánta scaipthe mar bhrat ornáideach taitneamhach 's an t-iora go faiteach ag cur cnó lena stór. Guím mo lacht ar na duilleoga seo, drochchríoch agus mí-ádh, dá bhfanfaidís in ard ansan do thabharfaidís dúinn scáth. Ach tá an bóthar salach acu. An t-ionad ná fuair seach acu is táimse féin tuirseach is na duilleoga im chrá. San fal da deedle idle dum san fal da deedle day San fal da deedle idle dum san fal da deedle day San fal da deedle idle dum deedle doodle doodle idle diddle deedle idle um duilleoga deedle day. Ó ná bí chomh gearánach is clamhsánach i gcónaí. Ach bíonn tú leadránach insan oíche dul a luí. Ansan bíonn tuirse ar maidin ort 's ní éiríonn tú go heatarthu is bíonn tú ansan ag glafaireacht le comhrá gan bhrí. San fal-da-deedle idle dam san fal-da-deedle day San fal-da-deedle idle dam san fal-da-deedle day San fal-da-deedle diddle dam diddle doodle doodle diddle duilleog deedle idle am duilleoga deedle day. Ní thuigeann tusa rud ar bith ach obair is sclábhaíocht. Chun obair chrua a sheachaint úsáidimse samhlaíocht. Amárach nó amanathar beidh gaoth aniar is ainmhithe is duilliúr ag dul thar clathacha 's gan blúire 'na ndiaidh. San fal-da-deedle idle dam san fal-da-deedle day San fal-da-deedle idle dam san fal-da-deedle day San fal-da-deedle idle dam diddle doodle doodle diddle duilleog deedle idle am duilleoga deedle day. Is beag ormsa leibide leadránach leisciúil, is measa thú ná an slibire a bhíonn ólta meisciúil. Is mithid duit bheith freagrach as gairdín álainn slachtaithe 's duilleoga feoite carnaithe go néata críochnúil. San fal-da-deedle idle dam san fal-da-deedle day San fal-da-deedle idle dam san fal-da-deedle day San fal-da-deedle diddle dam diddle doodle doodle diddle duilleog deedle idle am duilleoga deedle day. Ó táim tuirseach 's traochta cráite, pian im lámh 's tocht im chroí. Is fuath liom obair gan aon ghátar, táid go breá ansan cois claí. Ó fal-da-deedle diddle doodle fal-da-deedle diddle day fal-da-deedle idle doodle duilleog deedle diddle day. Ó cabhróidh sé go mór le shláinte is fearr go mór é ná gleacaíocht ó beidh do ghéaga lúfar láidir 's tá sé saor gan aon íocaíocht. Ó fal-da-deedle diddle doodle fal-da-deedle diddle day fal-da-deedle idle doodle duilleog deedle diddle day. Táid ansan i ndeireadh báire, duilliúr feoite 'na charnán. Ó, cuir trí thine anois iad láithreach, fan go bhfaighidh-sa an lasán. Ó fal-da-deedle idle doodle fal-da-deedle diddle day fal-da-deedle idle doodle donna deedle diddle day. Ó cad fé athrú aeráide, cad is cúis le truailliú aeir, de taca is muid ag éirí in airde? Ní aontódh na Healy Raes. Ó fal-da-deedle idle doodle fal-da-deedle diddle day fal-da-deedle idle doodle i deatach deedle diddle day. Ó glacaimisne lena gcomhairle, saoithe gaoismheara Chiarraí. Ná tabhair éisteacht do bhréageolas, tá an aeráid fé smacht ag Dia. Ó fal-da-deedle diddle doodle fal-da-deedle diddle day fal-da-deedle idle doodle i duilliúr deedle diddle day. Ó d'fhág sé an dúlra fénár gcúram 'gus ní mór dúinn é shábháil. Ó tabharfaidh Dia dúinn cabhair is cúnamh ach is maith leis cúnamh fháil. Dramhaíl lofa anseo sa chúinne is beag an chabhair é sin de dhíth. Ó beidh sé ann san earrach dúinne mar leasú ag fás glasraí. Fal-da-deedle diddle doodle fal-da-deedle diddle day fal-da-deedle diddle doodle dramhaíl deedle diddle day. Ó tá mo dhóthain oibre déanta, beadsa anois ag fágaint slán. Táim ag imeacht le mo chairde go dtí na rince san óstán. Is breá liom rince traidisiúnta, steipeanna de stíl sean-nóis, ó bataireáil go fonnmhar bríomhar, boscaí ceoil agus feadóg. Ó fal-da-deedle diddle doodle fal-da-deedle diddle day, fal-da-deedle idle doodle, damhsa deedle diddle day. Go raibh maith agaibh. Siobhán agus Méabh ansan, bhí sé sin go hálainn. Tá na lads ag teacht isteach. So, bog ar aghaidh, tá amhránaí álainn againn anois, amhránaí ar sean-nós atá cloiste agam ó bhí sí óg ar an raidió, chuireas aithne ar a ainm ar Raidió na Gaeltachta, bíonn sí ann go minic, chomh maith linn fhéinig, agus tá na haon saghas rud buaite ag Danielle Ní Chéilleachair, is iontach an t-amhránaí í, wonderful singer that I'm accustomed to hearing on the radio, I didn't recognise you, imagine, it's so funny but I know her voice so well from over the years and Go raibh míle maith agat as bheith linn and tá tú chun dhá amhrán a chanadh dúinn is dócha so cuir tú fhéinig in aithne iad. So Danielle Ní Chéilleachair. So tosnóidh mé le amhrán a d'fhoghlaim mé ó Mháire Ní Chéilleachair agus is é seo is dócha an chéad amhrán a d'fhoghlaim mé. So an t-amhrán san ná Baile Mhúirne. Tréimhse a chaitheas le seal go hEireach i measc mo ghaol agus ina gcur sámh, gan suim i gcleasa ná gcúrsaí an tsaoil seo. A chuirfeadh m'intinn ar seachrán. Thugas ceannas ar an don bhaile dhúchais, fuair ceannas clú ar fud Inse Fáil. Is ní agat feasta an grá ródhlúth san do Bhaile Mhúirne go bhfaighidh mé bás. Is breá iad amharc cnoic 's sléibhte. Is gleannta féarmhara mar an gcearc, Is fuaim gach caise ag sníomh go héasca, Go sroisead béal na mara mór. Is breá iad coillte na gcrann díreacha ag fás go líonmhar i measc gach gleann. Go bhfaighinn anseo nach scáth is díon ann. An tríú cíor dhubh, an broc 's an creabhar. Ansúd a gheofá an angair mhalla gur bhain mé sár ársaí seal na treo. Go bhfuil a mala ar dhath an Is a leagan álainn mar scáth na rós Gur binn a fuaim teangan Ghaelainn Nár fill sách do chuingléasaibh ceoil, Nó dar Domhnach do chuirfeadh san ort Bhí ag Fionn Mac Cumhaill in uair fadó. Tá Baile Mhúirne go fairsing fáilteach ar an taobh na treo. feasta ar ghob an áit naofa. Bheith mar dhíon is gá againn fé áit na ngean. Is dócha gur chualas an chéad amhrán seo don chéad uair ó Nell Ní Chróinín agus an t-ainm atá ar an t-amhrán seo ná A Mhic mo Chroí. A mhic mo chroí, arsa an sáirsint groí, ar mhaith leat bheith in arm is in éadan rí? I dtriail dragún thar farraige anall is gan aon bhaol bheith d'oifigeach mór agus tabhair fáilte tabhair agus tabhair fáilte Dhein Tadhg liostáil is do chuaigh thar sáil bhí i bhfad tamall fada gan a thuairisc d'fháil. Ach i mí Meán Fhómhair tháinig long fé sheol go Cuan Chorcaí agus Tadhg ar bord agus tabhair fáilte agus tabhair fáilte Do lig sí béic nuair chonaic sí é mar bhí Tadhg ina bhacach agus crann cois fé. Mhuise a Thaidhgín a rún gan a choimeád fút, th'anam 'on fhraoch ná an dubh atá chugam agus tabhair fáilte agus tabhair fáilte An raibh tú caoch nó an raibh tú dall nó an ngearradas do chosa is iad a thug an togha? Nó an raibh tú ag siúl thar an bhfarraige mhór go rabhadar caite agat ó thall go guain agus tabhair fáilte tabhair agus tabhair fáilte tabhair Ní raibh mé caoch is ní raibh mé dall is ní dhearradas mo chosa is iad a thug an togha. Ach ag Loch na nGnaoi Sevastopol sciob an charr mo chosa ó mo chorp ar siúl agus tabhair fáilte tabhair agus tabhair fáilte tabhair Go raibh maith agat. Go raibh maith agat Danielle, bhí sé sin go hálainn. So go raibh maith agat. Is speisialta, tá sé tábhachtach is dócha, tá, bhí daoine óga againn ar an stáitse beidh arís, but na glúnta éagsúla a fheiscint ar stáitse anocht, tá sé tábhachtach dos na héinne, especially an gang óg, a leithéidí Danielle, Siobhán agus Maeve a bheith chomh láidir sa traidisiún agus mar sin de. So go raibh míle maith agaibh as bheith anseo linn. Just agus táimid ag ullmhú don seó fhéinig, just cúpla focal buíochais arís amhránaithe Aisling Gheal agus Eilís Uí Thuama as a bheith linn anocht agus na hamhránaithe eagraithe. We all know the wonderful work you're doing. I hope you know it's appreciated. I'm sure it's appreciated very much by the students themselves and uh, I wish we had an Eilís Uí Thuama when I was sa bhunscoil. I'm always jealous of that. So comhghairdeas Eilís agus na hamhránaithe ar fad. B'fhéidir is leor ceann amháin. Agus na hamhránaithe atá anseo agus mórthimpeall na háite a chan dúinn anocht tá sibh absolutely go hiontach lads agus cailíní agus lean leis an amhránaíocht tá sibh go hiontach so comhghairdeas libh. So um, sa léiriú seo Aisling an tSeanduine um, le Croí Mhúscraí so seo an seó is dócha i gceart. Tá buíon ceoltóirí, rinceoirí, amhránaithe ó Chraobh Lachtaín Naofa de Chomhaltas Ceoltóirí Éireann agus tá an-chuid obair curtha isteach sa seó seo ag an-chuid daoine éagsúla. Tá an seó bunaithe ar cheol áitiúil agus amhránaíocht áitiúil. chomh maith le rince chomh maith agus tá traidisiún na scéalaíochta agus na n-agallamh beirte le feiscint agus le clos. Tá an seó scríte ag Seán Ó Muíneacháin. Fear, ní dóigh liom go bhfaigheann tú puinn codladh. Bíonn, bíonn tú éirithe ag scríobh, sin an saghas pictiúr atá agam duit. Éirí as go hiomlán. Níleann tú ag éirí as. So, scríte ag Seán Ó Muíneacháin, Joe Ó Críodáin, fear go rabhas ag rá leis níos luaithe, missálann siad i gCiarraí Thiar go mór Joe, tá sé, tá sé. Just, tá's agam go missálann siad é but tá, tá a chroí i Múscraí agus san áit, an dúthaigh seo agus tá an t-ádh libh go bhfuil sé thar n-ais libh go lánaimseartha. So tá seo, Joe Creed i mbun léirithe chomh maith le Siobhán Ní Dhuinnín, ár rinceoir cónaitheach go bhfuilimid an-mhór léi and I don't know what we're going to do if Siobhán decides she's actually going to leave us here, we'll have an awful breakdown altogether, Síle, won't we? But tá oibrí iontach is ea Siobhán, chomh maith le bheith ina rinceoir iontach, tá cóireagrafaíochta déanta aici ar an seó ar an seó seo. Ceol fé stiúir Alan Finn agus Billy O'Gorman. Agus beidh an gang seo ar fad in iomaíocht an tseachtain Dé Sathairn seo chugainn, is dócha, an cúigiú lá fichead, i mBrú Ború i gCaiseal agus guímid gach rath orthu san ar fad agus oraibh ar fad. Agus The lads, especially na daoine óga, tá siad anseo ón 5 a chlog ag cleachtadh, so tuismitheoirí, make sure they stay in bed in the morning, they're working very hard. um, but bainigí an-taitneamh as, um, as an seó, um, Aisling an tSeanduine le Croí Mhúscraí. Fan socair go fóill, mar airímse ceol mar a bhíodh ann fadó i laethanta m'óige. Mo chreach is mo bhrón, ní raibh ann ach brionglóid, ní haireofar go deo a leithéid sin de cheol. Ach bíonn ceol ag mo chairde in óstán is tigh tábhairne. Bíonn mór-éirí in airde le rince agus gáire. Ceol! Ceol! Screadaíl is stramáil agus fothram ard ag drumaí is guitar. Gan ach nóta amháin ar nós an préacháin nó gliogar na gcách. Cá bhfuil filíocht na mbard is an saibhreas amhrán a bhíodh ann de ghnáth? Táid imithe ar fán is ní chloisfear go brách an saibhreas breá a bhí againn tráth. Glac réidh é, a stór, tá sos uait ar ndóigh, le codladh breá só, agus tiocfaidh brionglóid ina gcloisfidh tú ceol go binn ar a dóigh agus raghaidh tú in óige. tré lag le seal i mbaol. Is go rabhas i ngleann cois abhann i m'aonar. Is go rabhas ag aeraíocht le grá mo chroí. Go raibh na camthaí geal agus Gaelach agus claímhte géara ag uaisle an tsaoil. Breith ár aghaidh is a rá le chéile go mbeadh Lá na Naomh anois le fáil gan mhoill. Ba ghearr a shaol dom gur dhearcas Máire 'Gus gruaig a cinn uilig go féar ag fás. Fhad dá dtaobh mar na réalta ag titim léise go dtí barr a 3. A scuaba drúchta de bharr an léirchlis. Is i sluafhréid mar a shiúlaíodh sí. A dá cíoch chruinn ar a hucht go néata. A gruama na cuirtheas ba gheal í. agat dúinn inniu? Tá! Éistigí leis seo. Seinnimid é go léir le chéile anois. Anois seinnimid an tiún a d'fhoghlaim sibh an tseachtain seo caite. Grandad, inis scéal dúinn. Bhí cat an-cliste go mór amháin. Bhí Béarla agus Gaelainn aige. Do bhí, agus teanga eile. Lá amháin tháinig sé isteach sa chistin agus cad a chonaic sé ach luch fén mbord ag ithe píosa cáise. Phreab an cat ina threo ach bhí an luch ró-thapaidh dó agus rith sé isteach i bpoll a bhí sa chúinne. Dhruid an cat i leataobh agus d'fhan sé ag faire ar an bpoll mar bhí fhios aige go dtiocfadh an luch amach arís mar bhí píosa cáise fós ar an urlár. Ach ní raibh an luch ag teacht. Chuimhnigh an cat ar sheift. Thosnaigh sé ag amhantraigh cosúil le madra, Woof, woof, woof. Ach ní féidir le cat amhantraigh. Nach dúirt mé leat gur cat an-cliste é mo chatsa agus go raibh teanga eile aige? Nuair a chuala an luch an madra ag amhantraigh bhí áthas uirthi mar bhí fhios aici go raibh eagla an domhain ar an gcat roimh an madra. Ha ha, tá an cat imithe mar tá an madra tar éis teacht isteach, arsa an luch léi féin. Rith sí amach agus rug sí ar an píosa cáise ach Phreab an cat, rug sé ar an luch agus d'ith sé í. Shuigh sé síos cois tine go sásta agus ar seisean leis féin, Ní haon ualach do dhuine an tarna teanga a bheith aige. Creidim gach focal den scéal. Cé mhéad teanga atá agatsa? Tá 2 teanga agamsa, Béarla agus Gaeilge. Agus cé acu is fearr leat? An Ghaeilge, gan amhras, ár dteanga bhinn bheo. Ach tá amhrán ag na cailíní, ár dteanga bhinn bheo. Tagaig a chairde grámhara le focal á ráití ardaigh go Imirt libh ársa caoirigh i láthair an mothú galánta fáilteach deas agus bímis le chéile aontaithe. Teanga na nGael go daingean í réimí thoir agus thiar is thuaidh is theas seo fáinne an lae go gléineach geal. Canaigí le Máirt is Róisín Dubh is bíodh Ó Nollag á ceol agaibh. Bímis ag ól le cleaganna nua agus bainigí gleo as ól an punch agus bímis le chéile aontaithe. Teanga na Gaeilge daingean í réim í thoir agus thiar is thuaidh is theas, seo fáinne an lae go gléineach geal. Canaigí le chéile méanar seal. Táim ina réir 's go hÉide mear, Caisleán Uí Néill 's an Clár Bogdéal agus beidh agaibh Gaelainn néata bheacht agus bímis le chéile aontaithe. Teanga na Gaeilge daingean í réim í thoir agus thiar is thuaidh is theas, seo fáinne an lae go gléineach geal. In Éirinn fadó bhí slóite fear Is m'anam mo chróg an fód a sheas Le Gaelainn go beo acu ar a mbeola Scaipthe sa ceo ó nod le slad. Tá féith na hÉireann spéir ó dheas Go timpeallach néalta léalta gceart Cuimhnigh ar bhéal ar chinn agus daoirde do bhí acu Gaelainn léile blas Bímis le chéile aontaithe Teanga na Gaeilge daingean í réim í thoir agus thiar is thuaidh is theas, seo fáinne an lae go gléineach geal. Tá cáil go leor ar ár gceol thar lear 's tá cáil ar ndóigh le spórt chomh maith ach tá againn seoid níos luachmhaire fós, ár dteanga bhinn bheo fé bhród 's fé mheas agus bímis le chéile aontaithe. Teanga na Gaeilge daingean í réim i thoir agus thiar is thuaidh is theas, seo fáinne an lae go gléineach geal. Turas é seo amuigh le hais an chlaí. An mbaineann sé libhse? Baineann! Seo daoibh é. Is taistealaí mé atá tar éis an domhan ar fad a thaisteal agus ní fhaca mé áit chomh balbh le ceantar glas Mhúscraí. Ó, is tusa agam an taistealaí le taithí agus éirim. Abair liom, is inis dom, is eachtraigh dom is léirigh na hiontaisí ab iontaí leat a chonaic tú le réise, ná fuil iontaisí níos iontaí ná na hiontaisí in Éirinn? Ó, is iomaí iontas chonacsa, idir mhachairí agus sléibhte, bolcáin mhóra bhladhmannacha ag lasadh chun na spéire. Agus lá agus mé ag taisteal liom féin sna Himiléanna, do chonacsa Mount Everest. Ní fhacaís riamh a leithéid sin. An bhfacaís riamh Mullach Inis, Muisire nó Cnoc Bréanainn, nó ar bhfacaís an loinnir órga ar sceilg le luí gréine? Dá bhfeicfeá Corrán Tuathail is é ag éirí chun na spéire, is beag an aird a thabharfar ar Mount Everest in aon chor. Do casadh fathach fir orm. amuigh i Valparaiso. D'ardódh sé capall thuas san aer le lámh amháin go héasca. Bhí a chabhail cosúil le Hercules is a ghéaga fada féitheacha. Bhí a cheann mar hiopópatamas agus a bhéal cosúil le béilig. Dá mbuailfeadh sé le Fionn Mac Cumhaill do b'fhuirist é a bhreith, is cuirfeadh Fionn oideachas air is dúnfadh sé a bhéilic. Ní raibh a shárú riamh le fáil le neart is gaois is géire is ag caint ar cheann is béal ollmhór a bhfacaís riamh Ian Paisley. Amuigh i lár na hAfraice ar saoire chaitheas tréimhse. B'ann a bhí na daoine ba lú den chine daonna. Firíní beaga firithe a bhí feargach agus faorach 's go bhfágfaidís i do bheathaidh tú is gan d'iad acu ach méadar. Is fathaigh iad i gcomparáid le leipreacháin na hÉireann. Is nílid faorach feargach ach cneasta agus béasach. Chonac ceann i Páirc an Leasa agus é ag cleachtadh cur ceirde le bróigín ar a ghlúin aige agus labhair sé liom i nGaelainn. Le bolg lán de Guinness do chífeá a leithéid sin. Id ghoile bheadh an tinneas agus do chloigeann i riocht pléasctha. Dá n-ólfá braoinín uisce as Tobar Lachtaín Naofa, do leigheasfadh sé do ghoile duit. Nár leigheas Lachtaín na céadta? Ní ólfainn cupán uisce as aon tobar ná sruthán, Is fearr an stuif a thagann as an stil ar an chnocán. Tar im theannta tamall is tabharfad duit taoscán, Is gearraimís an crúiscín is bíodh sé lán. Ó tá troigh smaointe im chroí nach dóigh Níl aon gheal-scilling dá n-ithim ná dá n-ólaim Ní hionann is mar cách ar an gcarnabhal ní ghlaoimse 'S ní bheidh feoirling sa sparán agam nuair a fhágfaidh mé an saol so agus gheobhaim arís an crúiscín is bíodh sé lán. Grá mo chroí mo chrúiscín sláinte gheal mo mhúirín is cuma liom mo chúram dubh nó bán is gheobhaim arís an crúiscín is bíodh sé lán. Dá bhfaighinnse bás amárach, dá bhfaighinn-se le cumhacht é, bheadh i dtigh an t-am go sásta fén bhfuair Mara mbeadh na pínt is na cairt is na cnagannaí á mbualadh, 's gur binne liom an ceol san ná ceol binn na cuaiche agus gheobhaim arís an crúiscín is bíodh sé lán. Grá mo chroí mo chrúiscín, sláinte gheal mo mhúirnín, is cuma liom an cúram dubh nó bán, agus gheobhaim arís an crúiscín is bíodh sé lán. Dá bhfaighinnse bás amárach, dá bhfaighinn-se le cumhacht é, 's ní haois agus tobac a bheith ar mo chomhaireamh, A ndóthain le n-ithe a thabhairt dos na mná óga, is ligint dos na seanmhná go ngoillfidís a ndóthain is gheobhaim arís an crúiscín is bíodh sé lán. Grá mo chroí mo chrúiscín, sláinte gheal mo mhúirnín, is cuma liom mo chúram dubh nó bán, agus gheobhaim arís an crúiscín is bíodh sé lán. Nuair a ghabhaimse siar go hiarthar Éireann, cois leasa agam go huaigneach is gan bheith in Éirinn, 's gurb é a deir na daoine agus muintir mo chéile, gur bocht an fear a ní mé go bhfuil leanbh bheith in Éirinn, is gheobhaim arís an crúiscín is bíodh sé lán. Grá mo chroí mo chrúiscín, sláinte gheal mo mhúirnín, is cuma liom mo chúram dubh nó bán, agus gheobhaim arís an crúiscín is bíodh sé lán. Is é a deir mo bheansa. Nó ar bhuile Dia stróinse, téann an marc le baile, nó ar ólais bás do dhóthain. Chun na diabhail mhór a bheirim tuagh sa bhfad anonn don shórt-sa. Ach beidh Dá mbeadh neil agam scaip baile beag dá neoid ann is gheobhainn arís an crúiscín is bíodh sé lán. Grá mo chroí mo chrúiscín, sláinte gheal mo mhóinín is cuma liom mo chúram dubh nó bán agus gheobhainn arís an crúiscín is bíodh sé lán.